Insanottú golti ó né? Mató na ze? Golti ó dun ki? Insan. Báiyore báiye esla goré de né náki gail de de? Ze? Gail de de né náki esla goré de? Ya gail di diyore esla goré de náki fúdo de? Oin fúdile baribó de náki komibó de? Baribó de. Fasad baráito sódde koum, fasadore minno mitódde koum, honódin der no faiba. Bekkún sóutun wahed, ek awaz ói, mobailor kuna sibi sibi gail diya bon goró, mobailor kuna sibi sibi ek báiye arek báiyore fak ói gorá, no fúdo Allah dinore bad do, ek báiye arek báiyore bái o dustar buzurgo galali gorá bon goró. Báiyaindor bútore ki óibo? Kosúri táibo, kosúri inore tuáñra sansudon goró, esla goró. Gail dór dibe eto bála óiye de. Kiyamotor maçot zai baade yó abar duniyait abiyo diyan ói no faribó, ói no faribó. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Allah formadde, banda, abar ekkene gorí duniyait zai faille tore no sini hoiyum buli hoi, kualot suar, bukot suar mari faribi de, jahannamottú neeli no faribi, neeli no faribi. Abai misá na asá? Mató na ze? Feliyare añáre kiyamotor maçot surali faijje né? Mató na ze? Kintu añárar fiyo nobi ki nam? Hó, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam dibaye more surali faribo né no faribo? Há? Bái ó, kiyamotor maçor maze manúic ókkolottu ekka deri óile onattu fúna foribo, fariba né zaijja? Ona aiccó de yíanolla añár thík bicí kúci lar, macállah. Añár wazot boibar agottú abar sabar óiye, añáttu bicí horan lar. Be gúm no zai gelde aille óite foijjonto. Alhamdulillah, onora dekí añáttu bicí kúci lar, oran toran hoçé giyói. Fúni fariba né báiyain? Bái ó dustó ar buzurgó, kiyamotor maçor maze añí de onottú táa foribo de, ek din né, dui din né, ek bosór né, dui bosór né, 50,000 bosór? Mató na bái. Ho házar bosór? 50 bosór, 50,000 bosór táa foribo de. Beilla matibó né, uore óibo? Mató na ze. Lenda óiyum né náki gúijja óiyum? Mató? Lenda. Háibolla faní asé né? Há? Ekka ekka gorom laibo né, bicí gorom laibo? Mató na ze. Kiyamotor maç gamor doriya né náki fanír doriya? Há? Kiyór doriya? Bái ó dustó ar buzurgó, بقدر أعمالهم. Kiyóttu gam nak borabor óibo, kiyóttu zain borabor, kiyóttu gola borabor, kiyóttu sina borabor, kiyóttu fet borabor, kiyóttu ran borabor, kiyóttu keil borabor. Gam óibo de ki loi? Amol loi, no mate ki loi? Zar amol zeddúr eddúr, en hoó de añára, ze zeddúr lame eddúr bizi diri, en hoó no hoó? Mató na ze. Kiyamotor maçor maze gam óibo de ki borabor? Amol loi gam óibo. E gam óibo de ibá bái ó, ze gamor doriya hañsurile kul no fa, loi marile tai no fa. Hañsurile kul no fa, loi marile tai no fa. Guná loi goribo ummot, hái hái re. Ze kiyamotor maçor gamor doriya loi marile tola lon no fa, añsuriyore hañsa lon no fa. Eilla gamor doriyat añsura foribo de, 1 bosór, 2 bosór né, 50,000 bosór? Ze? Duk bicí faiyum né hom faiyum? Ze? Kiyamotor maçor duk bordac gorí no fari. Añára beggún bole Adom alaihissalamore zaiyum. Hare re? Abar haré re? Adom alaihissalamoré zaiyó. Adom alaihissalamoré dekíle, Adomoré zai hoiyum de, "Ó Adom, anta awwalur rusuli fid duniya." Tui duniyar foila nobi. Há? Allar zate pake toré nizor áte foida goijjé. Tui duniyar foila insan, foila nobi. Añára kiyamotor maçor maze beci duk far. Tui ekkini gorí añáralla Allar dorbarot sufaris goró na. Ettór maze Adome hoibo de bóle, "Ó mor fuain ókkol." Añára bekkún Adomor fuain na? Ó mor fuain ókkol, Allar zate pakottú aijja ze guccá uiththé, eilla guccá age yó honódin no uçé, sarme yó honódin no uçíbo. Allar zate pak, Allah Rabbul Alamin, Allattú aijja beci guccá, beci guccá, beci guccá. Eilla guccá yar age yó honódin no uçé, sarme yó honódin no uçíbo. Allattú beci guccá uiththé de re. Añí Adome Allaré zai sufaris goríbolla mottú sombol nai. Añáttu eddur kemota nai. Añár botá añáttu beci dhor lager. More hodin Allah no goittó hoilde amazin añí gorí félai. Thík né bethík? Mató na ze. Inolla añár botá añáttu beci dhor lager, beci dhor lager. Aijja kiyamotor maçor maze sufaris gora diyan añár dara sombob óibo na. Yián añár dara ói no faribo. Mottú beci dhor lager, tuáñra itu Nuh. Tuáñra Nuh alaihissalamoré zaiyo, haré zaiyo? Nuh alaihissalamoré zaiyo. Nuh alaihissalamoré gele baiththá hotá onoráre hoór de. Nuh alaihissalame zari juab diyére Ibrahim alaihissalamoré dahái dibo. Ibrahim alaihissalamoré gele Ibrahim alaihissalame Musa alaihissalamoré dahái dibo. Musa alaihissalamoré gele Musa alaihissalame Isa alaihissalamoré dahái dibo. Haré dahái dibo ze? Yar nobi hobo iye? Mato. Hobo iye? Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, alaihimussalatu wassalam. Uggwáttu uggwá boro nobi né cóño nobi? Bekkúnottú tará bekkún dhoóñr dhoóñr nobi ókkol. Fañsó zone, bái o dustó buzurgó, fañsó zonoré zonor fore Assam break óiye né ar Allah? Mató na ze? Assam fibila? Ma fiye dibo? Assam fiye no gore. Lazottú Isa alaihissalame ki hoibo hoi faro ni? Ó ummote Muhammodiya, aijja kiyamotor maçor maze Isa, Musa, Ibrahim, Nuh, Adom honikka sufaris gorí no faribo. Aijja kiyamotor maçor maze sufaris gorí faribo de uggwá zat asé. Ibar nam ki nam hoi faro ni? Itu Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Tuáñra Muhammod sallallahu alaihi wasallamor hoór de ibáre zaiyo. Kiyá hoi faro na? قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Nobi Muhammod to ibár awal ager guná Allah maf gorí di félaiye, maf gorí di félaiye. Nobi ibáttu honó guná nai, nobi ibáttu honó sinta nai. Aijja kiyamotor maçot ibá bade honó ufai nai. Tuáñra bekkún foinni sini tuá salam goródde Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa. Unoré zai zaiyóre sufaris tuáñr goi de ine no faribo. Tuáñra en nobir hañsé zo, en nobir hañsé zo. Ze nobir awal aher guná Allah zate pake ki gorí di félaiye? Mato? Ze nobir hawala gorí guná Allah maf gorí di félaiye. E nobi ibar hañsé zo. En honor fore bái o dustó, fañs zagat giyé de fañs dhákottú muk fura sul bát hái. Fañs dhák, fañs zonor inti dhela hái. Añára bóle abba dhabbái Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore zaiyum. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore tuaiti, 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 tuaiti. Zaiyére bóle añára lot faiyum de honnot koi faroni, Allar arcor muúntu lot faiyum. Har muúntu? Allar arcor muúntu lot faiyum. Añára tuai tuai nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore ze zaga zai añára dóijji goi, e zaga yiánot zai baade añára nobire dekíyum de. Saiyó báiyain, saiyó, añára nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore ziyán lot faiyum, yián zai dekí de. Añára zaibar age lóti nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diba sóidat foriyóre ki hoór hoi faroni? Ummati, ummati, ummati. Allah, Allah, tui añár ummotor guná maf gorí de, maf gorí de. Hattú mage de? Mato? Hattú? Añára hoiba de náki añára hoibar age? Añára zaibar age náki zaiba de? Mato? Hoibar age, zaibar age. Sóidat foriyóre mage de Allah. Mato? Allah. Ummot Allah. Ze nobi kiyamotor maçor maze nizor zi Fatemar lá no mager, ze nobi nizor zamai Ali Usmanor lá no mager, ze nobi nizor nati Hasan Husenor lá no mager, har monot gorer? Há? یہ ہے প্রিয় نبی، یہ ہے میرا نبی، یہ ہے ہمارا نبی، یہ ہے نبی۔ Mager de Allah. Allah. Ummot Allah mager. Zerfua beraiyére uorot zaibar cót Aiyó. Bura dura gat di. Zerfua neeler garir maze saz saman tuli di félaiye. Zerfua edonot bura gat di. Mare tuai dóri, berai dóri, berai dóri ora kañdile. Maye matár uttú nise asíl, zerfuare hoódde, "Ó zi, no kañdi, no kañdi, zagói." Ó zi, keso? Ó zi, no kañdi, zagói. Zeton ziyan lage, Allah, tui añáre kol maris. Ama, ziyóre hoódde ama, ó zi, añí tor maze así de no kañdis. Añár hayat zeddúr asé eddúr, tui ziyán magos yián añí kol goríbar fuañti fuañti di beçaiyum. No kañdis, zagói. Hone? Mato na ze. Allar arcor muúntu sóidat dóri Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ummot Allah kañder ar Allah zate pak mar monzilat. Mesal di di buzá foribo. Allah zate pak كما يليق بشأنه. Allah, Allah onor haisiyote zeéngorí nobir yóta goré, yóta yóra. E nobire hoibo de bóle, "Nobi, يا محمد، ارفع رأسك، سل تعط، واشفع تشفع." رواه البخاري. Sóhi Buhári Córifor hádis. Allah zate pak ayor nobi, no diyo, no diyo. Onor matá sóidattú tuló. Aziya one ziyán mago yián diya zaibo. Zin zin sufaris goró, in bekkín kobul gora zaibo. Alhamdulillah. Ó nobir ummot, ze nobiye zin zin sufaris gore, in in kobul gora zaibo, ói Allaye hoódde óile. Nobiye ziyán mage yián Allah dibolla toiyar óiye de óile, eilla nobir hotá beci dóra foribo né hom dóra foribo? Aziya e nobir ummotor matár maze nobir sunnot nai, e nobir ummotor zaimor maze nobir sunnot nai. Asé? Matá na ze nobire forai felaiyó de bái, nobire forai felaiyó de bái. Nobi, nirale fare gum gila Madina zai. Nirale fare gum gila Madina zai. Hone baber ummat Allah. Nobi. Ummot ummot gorí Modina fori roiyé de nobi. Aziya nobi duniyattú furai zonor fore nobir nam loiya furai giyé goi, peliyar goi mori zor goi de bái. Peliyare are kissú gorí no faribo. Faribo? Faribo de ibá hon nobi? Matá? Muhammad Mustafa? E nobi sóidat dóri hañdibo de Allah. Matá? Ze nobi sóidat dóri ummotolla hañder. Aijja ummote sulli raikké de peliyar dóil, dari raikké de peliyar dóil, gonji gat di de peliyar. Átor maze tosbih zagar maze, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar hoór zagat. Nobir ummote biyane fozor lóti sólo, ar sólo, 200 fan lo. 200 fan lolo, sokka kelo de nobir ummot. Free Fire kelo de nobir ummot. One belot thiya mari fura felo de nobir ummot. Aijja duane duane hañsa hañsa boi boi nizor hayatore borbad di felo de ummot. Aijja nobi duniyaittú furai giyé goi, nobir sunnot kene fore felaiyó. Ze mobail sai saiyóre peliyarolla foran dór, kelalla foran dór, kela edde peliyare añáre basai faribo né, naki suwari nobi gorí faribo de? Hone faribo de? Zaiso, rastattú añára zaiso. Wazot beci né naki mobail sat beci? Mató na ze? Wazot beci né sokka kelat beci? Wazot beci né Free Fire keloya beci? Wazot beci né carrom board keloya beci? Wazot beci né mobail soya beci? Wazot beci né naki mobail soya beci? Wazot beci né TV soya beci? Ó nobir ummot, ó nobir ummot, wallahil azim, kiyamotor maçor maze Allaye dóribo de yián Allah. E Abdur Rohim, e Abdul Halim, e Abdul Hakim, e Abdul Korim, e Kobir Ahmod, e Naser Ahmod, e Muhammod Kubaib, e Muhammod Shuaib, e Muhammod Suhaib, e Abdullah, e Abdur Rahman, e Muhammod Toki, e Muhammod Rofi, e Muhammod Shofi, e Muhammod Woli, e Muhammod Zoki. Allah tore zimma dil de zimma adai goijjili né, ummotore hók foóñsai dili né, fusár loibo né no loibo? No loibo? Loibo né? Loibo de hísabe, وما علينا إلا البلاغ. Foóñsai donor zimma moloi ólor, foóñsai di zargói, e hotá mone raikkó. Bái o dustó ar buzurgó, gom hóraf forok gora foribo. Nobi barik né peliyar barik? Nobir torika loi sola foribo né peliyar dóri sola foribo? Mató na bái. Hono kiyó duniyair maze 10 tiya bade zaga 2 tiya loibo né? Mató na ze? Há? Kutub Alomottú emon Báiyon aníle, 20 kezi keñsa moris aníle, Kutufalongottú Rohingya bazarot aní besile, nobuzó falla de, ek monor maze 200 tiya laf far. Emon ibá zodi Kutufalong besile 100 tiya laf far de, ki 100 tiya laf diyóre Kutufalong di félaibo, náki ar 100 tiya beci félai Rohingya bazar loi aibo? Há? 100 tiya laf óile Kutufalongottú Baluhali ai failli, e nobir ummot, e nobir ummot, e nobir ummot. Ze nobiye ummotolla cufaric gorí tuáñre jonnotot nibo, e nobir torika loi sullínggan haçi no failli, nobir torika loi darigán lai no failli, nobir torika loi nomaz gán fori no failli, sokka kelor, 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 kelor. Kezai, kezai, kezaba, bama, no problem, no problem, no problem, kelor. Kintu hoijja fuain hísabe hoibar daitto asé, ó juwan ól, azan foribar fuañti fuañti kela bad diya foribo, nomaz foitto aá foribo. Mato na? Aiyé né? Aiyé? Ki goródde? Hadi mole logodi din guni faribi na bazi, haram. Tur o bezi. Na lela. Guzorile guzorok goi na. Rata kura bak dile buli ki fozor óibo na? Nauzubillah. Fozor óite bel uça foribo, rata kurar bage fozor ói no fare. Moli ólor guzoraniye duniyait honó ekkán óibar nai, endilla ítara guzore de. Kintu bái o dustó ar buzurgó, moli ólor guzorare dam no do de, ekdin monot rakíba. يوم يعض الظالم على يديه. Allahu Akbar, wallahi. Kiyamotor malum ói gele, zar átore te fori fari fari felaibo, fori fori sibi dóribo. Moli ólor hotá ki no dóillam? يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Asé na de Kuran Córif? Há? Bái o dustó ar buzurgó, Allah, folana peliyarore ekkán dustó no banaitam, peliyaror dile ekkán no soltam, aijja de ekkán ari faitam, Allah, ói. Bái o, date fori át fari felaibo, át fari felaile o duniyait tái faribo na? Mato na de. Faribo? E hotálla, bái o dustó, bái o dustó, ze nobiye ummotolla cufaric goríyore sóidat turi hañdile, Allah zate pake directly aiyore, e nobi, ar no hañdo. One matá tulo, one ziyán sual gorí yián diya zaibo, ziyán ziyán cufaric gorí iín kobul gora zaibo, yián hoódde óile, iín YouTube ne? No mato? Facebook ne? WhatsApp, Opera Mini, Messenger, Google, TikTok. TikTok no. أصح الكتب بعد كتاب الله صحيح البخاري. Ókkolottún baré sóiyi kitab óiye de Kurane Pak baade Buhári Córif. Buhári Córifor hádis. Onora ano, ehóno dahái faijjum añí. Buhári ere táile ano, añí meli dahái faijjum ehón. Bái o dustó ar buzurgó, Allah añára beggúnore nobir torika loi zibon haçaibálla toufik ata formok. Arkanor musolman rasta rasta ói giyé goi. Dhoóñr uggúa híru bái buli thaijje, mobail uggúa fai dibare. Bái uggúa Australia, Canada, New Zealand, Switzerland, Malaysia, Indonesia, Saudi Arab asé, ítare hoi buli boddo. Allah bole maincór bani beggúnottú dó mobail ói giyé de. Ere kuñrottú dó ói giyé mobail. Añáre uggúa mobail loi dise na. Hé, hoi. Bái, ó bái, mobail uggúa diyé de íba. Baibu, Oppo, Realme, Samsung, iPhone. Íba faiyóre itiya. Añáráre nicá iya Mok áñçe mana áñçer. Nicá de Mok íba ranse rai, rasta bekkúa gori áñçe de. No buzó falla? Itiyo mobail íba fai, earfon hanot di, mobail átot loi, mera miya, ulda miya, cúna miya, idiri miya, natok sári di, rasta bekkúa gori áñçe de. Mobail be dhoóñr jinis buli thaijjós. Bái o dustó ar buzurgó, Mone raikkó, moloi ólor hotá gín no dóillam, maa bafor hotá gín no dóillam. Eddin kualot suwar, bukot suwar mari, duniyait aijjó saileyó ai faribá né, ai faribá na? Faribá? Mató na báiyain, ai no faribá. E hotálla bái o dustó ar buzurg, ze nobi ummotolla kiyamotor maçor maze cúfaric gorí fare, ze nobi ummotolla sóidat foriyóre hañde, ye he hamara nobi, ibá óilde boro nobi né cóño nobi? Mató na ze, ibá ki nobi? Boro nobi. Eilla boro nobire waz forai félaiyo no onora. Eilla boro nobire saito no aiyé de waz goroniye hálla buli. Waz forai no félaiyo, fakka ya foribo de. Bái o dustó ar buzurg, waz goroniye en boro nobire saito no za de hálla. He? Tóile ma uggwá bura kutuni buri. Uggwá bura maare hédmot goríbolla, kermos goríbolla buli, fiyo nobir dhoilla boro nobire, añárar fiyo nobi, boro nobire saito no za de yíanolla, waz goronir thaimbo baijjé né náki cá goijjé? Mató na ze, thaimbo baijjé né hoimmé? Thaim baijjé. Bái o dustó ar buzurg, ehón hoilam de onorare kiyamotor math aibó né? No mate. Se wabi, kon wabi, se dome, kon dome. Moille furai giyé goi né, náki ura foribo? No foribo bolla. Foribo? In biccác goille goró goi, no goille no goró goi. Gura táite moktob tonna foribo, din ara hó bólai. Keén goi? Wal ba'thi ba'dal maut. Ibá mani ki? Foran ola zeto jinis, abar zinda óiyore Allahu Taalar dorbarot házir ónor uore añí ki ainlam? No mate wa. Ar bekkín aró hoó dile gune. Añí ki ainlam? Iman ainlam. Hoói félaiyi né? Uçá foribó náki tái fariyum? Ze? Kiyamotor maçot uçiyum de re. Kissú Allar bonda bole, Allar rahamote kissú Allar bonda hisab kitab sára jonnotot zaibói goi, alhamdulillah. Kissú Allar bonda ki sára? Hisab kitab sára hoçé zaibói goi? Hoçé zaibói goi? Hisab kitab sára jonnotot zargói de re, waz goroniye bole dhai ibát golibo. Waz goroniye dhai ibát goli hoçé zargói? Jonnotot zaito saile mottor Allaye mana gorí dibo, e waz goroni, tui jonnotot no zais. Ó ma, waz goroniye hoibo de, Allah, añí ki guná goijjí de jonnotot zai no fari de? Allah hoibo de, ó waz goroni, tui guná goijjós de no. Ikkine gorí tui fissá firi saá zai. Waz goroni bole Allar orale fissá firi saá de. Házar házar manúic jonnotot zai no fari atki giyé goi, bazi giyé goi. Házar házar manúic hoçé zai no fari? Mató na ze? Hoçé zai no fari? Jonnotot zai no fari ki giyói? Bazi giyé goi. Allah hoibo de, ó waz goroni, tor fisóttu házar házar manúic zuún jonnotot zai no fari bazi giyé goi, iín beggúnore tui waz goroni zodi cúfaric gorós de óile, tui waz goroni cúfaricore añí kobul gorí, manúic ún beggúnore jonnotot di félaiyum, alhamdulillah. Bái o dustó, eén hoitó somot de onorare, waz goroniye házar házar maincóre cúfaric gorí hoçé nizai giyé fare de? Mató na ze? Jonnotot nizai giyé fare de. Waz goroni beci nomaz foijjé de no, ruza raikké de no, zakat diyé de no, hoj goijjé de no, tahajjud foijjé de no, cilla aitté de no, jihad goijjé de no, nizor bura mar hédmot goijjé de. Har hédmot goijjé de? Há? Mar hédmot goijjé de, bái o. Aijja ma, ma, ma. Uggwá bura mar hédmotor maze suwab asé né guná asé? Tóile bura dan Allah, ma baf boro nemot né cóño nemot? Mató na ze? Ar boro nemot né cóño nemot, itar buzi no fariba. Zitarattú ma baf nai, ítarattú fusár loi. Aijja añára buzí deri, ma baf nai de. Aiyó. Illa waz ratiya górot gile, ma ói dhak marar fúañti fúañti, ó fut, aiccó niki bóli, ó duar kúli dito diba ma, foila orot matito diba ma. Ma zedin fura giyé goi, edin foila orot matoiya fura giyé goi, feçor hóbor loiya fura giyé goi, misá ne asá? Mato. Bái. Ze báiyain añára wazot aiccí, onora hoón sai, añárar loi Allah razi óile gom óibo né náki duniyai razi óile gom óibo? Há? Hon razi óile gom óibo? Allah razi óile gom no óibo? Baiththá gorí hoiddé na, somoi dar gorí diyé tolla. Bái o dustó, Allahu Akbar. 1 gonthá 15 minit ói giyé de waz. Bái o, Rosule formadde, "Ridar Rabbi fi ridal walid, wa sakhtu Rabbi fi sakhtil walid." Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, ze fuar loi baf razi, fua íbar loi Allah yó razi, alhamdulillah." Tóile añárattú Allaré razi goittó mone óile age haré razi gorá foribó? Ma baforé razi gorá foribó. Thík né bethík? Há? Allaré razi goittó óile jonnot faiya né no faiya? Mato na ze? Há? Allaré razi no gorí raite raite tahajjud foijjí, no buzor dine din bór ruza raikki, Allaré razi no gorí jonnot faiya né no faiya? No faiya. Thík né bethík? Bái o dustó ar buzurgó, Allah zate pak bóle razi ó fuar uore, ze fuar uore baf ma razi, fua íballa hono razi. Tóile ei hísabe añárattú Allaré razi goittó mone óile haré razi gorá foribó? Yá añárar loi baf ma razi né óurori razi? Há? Zetodin biya cadi no goré, etodin mare kusari kusari aiyé. Mar zalim maze motilla rakkíle tiya foijjonto fuare di felaiye. E fua, a fut, matár nolodi uine aibo, meçir nolodi fiñára aibo. Ze fua gottún elile ze tongorot no aiye, ma baf duní duarot boi boi. Hala obosta decór bála no, futu hoçé giyói de. Maye hoóde, "Tuñí bát háilo na?" Babe hoóde, "Der beçi ki hoó, futu no aiye, futu no aiye, futu no aiye, ói bát nai." Sinta gorí gorí boi tákile ma baf, eilla ma baforé bou uggúa ainno motor, baforé dhake de buijja, mare dhake de buri. Óurore dhake de abbu, óurire dhake de ammu. Ma baforé forai felaiyó de fuzzi ain ólle. Bái o dustó, Rosule formadde, ze fuar loi Allar, ze fuar loi baf ma razi, fua íbar loi hono razi? Mato na ze? Huzur, endilla óile, endilla óile, huzur, óurore bad dito hoódde né, onor wazot en buzá zar. Nai, nai. Bái o, yián matár maze fori asé né? Onora bekkúne mato na. Uda fori asé de né, tufi asé? Tufi edde fori duniya no ho zagat? Hoçé? Matát zoma ói faijje né? Mato na ze? Fori edde tufi duniya matá uggúa maze dol ói faijje né? No fare? Faijje. Kintu tufi edde fori duniyan ek zagat zoma óiye de asá. Tufi edde forir bútore tufi age né fori age? Há? Tufi age. Thík né bethík? Aiyó, zeilla uggúa matár maze foóri edde tufi duniya zoma ói faijjé. Añí ekzonor dinor maze maa baf edde óri sairó zon zoma gorí no faitto, zoma ói faribó. Kintu zeilla tufi edde foórir maze ki age? Tufi age, óri edde maa bafor bútore hon age? Maa baf kiyór zagat? Tufi zagat. Óri ka? Hé? Foóri zagat. Bazaiya né dure? Bazaiya, kintu hon age? Ó duniyar student, college and teacher, abed sab, moloi sab, tuangor sab, gorib sab, haji sab, maiya sab, morot sab, fugor, fosimor, uttoror, doinor, beggúne hotá mone raikkó. Maa baf kiyór zagat? Óri? Foóri zagat. Zoma ói faribó né? Faribó. Buzí faijjó né no óibo? Hóde huzur, ene óile keén óibo? Honó maincé zodi fúda foóri di tufi no de, foóri di ki no de? Raitor wazot to hañdi hañdi táile no óibo, ekká manúic añcai ebare zurani zaibo bolla. Manúic uggúa ki diye ki no de? No mate ba. Ki diye ki no de? Foóri diye? Eilla asé né manúic? Nai? Ki? Murung. Añárar decót, ín tuáñra no só né ki decót? Añárar decót maze murunge ki de de ki no de? No mate ba. Foóri de de ki no de? Ítara, ínore mamu ki hoitó de? Gom bom. Gom bom. Ítara ki bera de? Gom bom bera de ki sára? Ere fandur tandur fata cura, tata cura golai loi diribo. Na de? Tufi sára foóri de de un ki? Há? Yá yo maa baf sára óri bukot lo de un murung. Un ki? Maa baf sára óri bukot lo de, matát lo de un ki? Murung. Hoçé zaibo? No mate. Murungottú iman asé né? Jonnotot zaite iman laibo né naki iman no laibo? Tóile murung jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Rosule formadde tin kisimor maincólla jonnot haram. Ho kisimor manúic? ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Rosule formadde tin kisimor maincólla ki haram? Mato? Ek nombor maze mudminul khamr, nicá kurolla jonnot haram. Ki kurolla? Modkur, nicá kurolla ki haram? Hóde huzur, yá nicá no há, ki há de? ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် ရာဘာ၊ ဘင်္ဂလာမှာပြောမယ်ဆိုရင် ရာဘာ၊ ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် WY၊ ရိုဟင်ဂျာစကားမှာပြောမယ်ဆိုရင် စီယွန်ဒါနာ။ Ki dana? Siyon dana há de íba nicá né, nicá dana? Há? Dana háiyo de óile ki háiyo de? Mato na ze? No mato ká? Dana háiyo de óile ki háiyo de? Yar 1447 bosór age Temenno Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoi felaiyé, añár ummotor uore en ekkán zomana aibo, mor ummote háite nicá háibo, kintu nam mam bodoli dibo. Aiccé né zomana íba? Yián ki há de bóle? Nicá há de no bóle, ki há de bóle? Dana há de bóle. Dana hoó de íba nicá né, nicá dada? Ze? Hoó de huzur, añí dana no hái, añçai di de. Hoó de dana no hái, ki de de? Añçai de, hono no sino bála. Théngare tui kutuwal nicá de, ítare tiya 5000 di. Ar zone kutuwal tui kocco zani ítare 20000 di. Dana añçai diyóre tiya 20000 faiyé de un loi, Baluhali, Moragattalar marketot du kural mas uggúa dofor dofor gorór dilla loi, 4 kezi ola. No buzó, nuwa baiyon di, keñsa moris di, no buzó, mosola miyus un di, tole tole zul di, sifi engori faát diye. Kiyór foicá? No mate. Íba dana hána né naki óde kural mas hána? Dana háiyo de, dana háiyo de. Rosule formadde nicá kurolla ki haram? Ki haram? Ki haram? Nicá kurolla jonnot haram. Óde haram óile goi na, yai godfather. Danar ki father? Godfather. حرام کی پیسہ حرام میں، میٹھا با۔ پانی کی پیسہ پانی میں۔ Fanir foicá kiyót? Mato na ze? Haramor foicá kiyót? Thík na? Añí buzái di. Dana cúduri gorí gorí godfather óiye. Ki father óiye? Godfather óiye de ítare Allaye one is better thiañ mara cíkaiye. Ki mara cíkaiye? One is better thiañ mari. Godfather óilde bekkún arai félaiye né asé? Baiththá gorí hoiddún are asé né arai félaiye? Ebela ítattú eçé gusso biyari thiañ bade 24,500. No buzó, keñsa mac biyari bade 18,500. Fan biyari bade 13,500. Suwari biyari bade ar 8,000. No buzó, kilifan biyari bade ga ga 19,000. Ebela íte thiañ asé náki arai félaiye? Ebela íte górot neçi diyé. Folna hoçé giyé, hóde ocúk óiye, ocúk óiye de náki ocúk kuwá ladde? Biyaram óiye de náki biyaram kuwá ladde? Usko Arobi me tamaroza ho, moroza no, tamaroza. Nize bade ki kuwá ladde? Biyaram kuwá ladde. Neeli no fare de maincé thiañ kúzibo de tolla. Te maincé thiañ kúzir dine zalani tái no fari, raitor 4 baze. Indi ding bái añçiya, kem 11 siyol giri kena, haçi félai dibo, hintu neeli, Teknafor garit uçí, Keraniyat birik filot giyói. Ki filot? Birik filot zai ki ham gorer? No mato ba. Idor ham gorer. Ita accíl ki father? Godfather. Iye ói giyói de idor godmother. Idor ki mother ói giyói? Foila godfather accíl ni? Ya ki ma? Há? Itar fuañijja uggwá Sitang cóor zadde re, Sitang cóor zadde re, itit bana din sóbi gorí loi félaiye, garit uthai. Undi giyói, ita aigiyói, sikitsa gorí. Undi 2 mac bade aiccé. Aiccé mottor, zibá sóbi goijjé ibá lon no faine Rohingya bazarot. Aiccé niki, assalamu alaikum. Aiccé niki to? Tui to dán hoçé giyé niki? Allah bila to ocúk óil dura. Ocúk óiye de, tiya toile añí ekka gorí. Ói de mobail kúli, no buzí, yián ki sa? Ó bazin, tui hoçé baiya? Allah bila, trainor speed di honikka no hoóis né? Trainor speed di nizam mara yodde, age accíl ki father? Mato na. Iye ói giyé de ki? Godmother ói giyé de, asé né thiañ? Asé? No hoiba. ظلم کی ٹہنی کبھی پھلتے نہیں، نہ وہ کاغذ کی صدا چلتے نہیں۔ Urdu dusri maze bekkúne foijjó, habosor no uzu zane? Habosor no. Ó bazi no. Tuáñra waz goitte kiyólla duga? Añára gura táikte ó, hosu fatare, enguri kul banai eriya, enguri kul banai, enguri diyeriya, intu ekkán dara gati di, intu ekkán dara gati di, er fuar maze ekkán ola giya wa daggu asíl, maze ki cók diyore, meçi ekka guri di, enguri fani sor hát kela elan duar asat, in uzu zane? No mate wa? Hoike za? Ene za, sikka mone hoike za, gui di. Habosor no zin uzu no zak. Harami foicá honodin jonnotot no zaibo. Haramor foicá loi hamaiyo din loi hoçé zai no faribi. Mato na ze? Zulumor fol loi, najayez foicá loi honodin uzu rasta bai añçi no faribi. Añçi fare ni tara? Lombe minde matil. Lombe finne matil ene bori diti. Ó mare sabo gurinda bala dagui. Dekho na? Hok kisi manúicolla ki haram? Amato. Hok kisi manúicolla ki haram? Jonnot haram. Ek kisim ki? Dui nombor maze wala aku. Rosule formadde dui nombor maze ma babar naformani gori Allah ki haram? Hoilam duwa, tupi sára ki dile? Ki, iba ki? Murum. Tupi sára fori dile de murum hoçé za? Há? Biya gori bade ma babore fissá felai di, ór loi muntu boi diba jahannamot za. Be hoçé zaibo? Jahannamot zaibo. Buzí faijjó né no buzó? Buzí faijjó né no buzó? No buzó? Accá. Bái o dustó, añí nize bade faiyí. Pakistanor wake óibo. Kemon raikkó ze? Allahu akbar. Allahu akbar. Onora gúrar gari, gorur gari deikkó né? Gorur gari fisóttu eilla añárar añtthá mare fano, kintu sair cakka ola ki hodún di? Sair cakka ola falki ekkán diyóre, siyór loi thaniyóre ki gari bana de? Goru bana de no do? Eilla bafore gorur gari goru banai. Fua bafor e falkir uore uçí, bafore gorur dóil amburai, ita bafor hañdor uottú zual di, ódode bobbo titiyo hoór, hé bobbo, hé hoór, nizar gó baijja baijja bafore guna uzu. Dana nibolla nizar dóile bafore. Ki banai? Mató na de. Ki banai? Nizar goi. Mare de mara no de maze maze. Hé, añcca nai, ó mare yó. Bura baf, dari tari dolo ói, Punjabi finda, kurta gat diya, silwar komis kodiri, silwar komis finda manúic. Nizor cúddo sóbi dekí diya giya to, Facebook ot. Facebook mane añí Facebook sai no zani. Añár uggwá dustó ye Pakistanottún añár WhatsApp ot diyé de. Bái o dustó ar buzurgó, e tunor maze uggwá foñcca fua rasta oda hottó aiyér. Bura bafore gorur gari banaiyére nizar de dekí. Foñcca fua ibá dóijje dóri. Hé, ibá tor ki? Hóde añár baf. Ó mare, tor bafore ken goru banaiye zura? Ei di féla. Hóde añí no diyum. Ei no dite. Ite ei no derar, ite loi, ó manúic ibá loi barabari diyére. Bafor fua zibá asé de kella ramikka, ó beci boluwar manúic. Boluwar manúic ibá ye fua ibáre eddík kikká mela mari, nize baze zualottú bafor rosi kúli di, bafore enguri tuli loi, baade se gattala ze, bafore tiya gorai mottor baf gattala ze enguri dom duri tiya roiye. Tiya roiye ar bafottú ó manúic zibá Israili ibá fusár lodde, ibá tor ki? Hóde ibá añár fua. Fuattú fusár lodde ibá tor ki? Hóde añár baf. Tor bafore ká tui en goijjós? Hóde yián añí no hoiyum, babattú fusár lo. Bafe? Bafore hóde keén de mamela hoó sai. Babar no mate, hañde. Hañde, no mate. Hañde, no mate. Toi manúic zibá Israili ibá hóde, ó mamu, no mator ká, keén óiye hoó. E hoi mottor lasottú bafe guzori hañde hóde, ó bazi, mor fuaye more goru banai, bobboti di di, mari mari, gunar agar maze gorur gari banaiyére more dán lani zadde. Yiánor maze fuar hono kosuri nai, bekkín añár kosuri. Hóde keén tor kosuri de? Hóde zeilla añár fuaye añáre bebohár gorer, húbuhú endilla añár bafore yó añí bebohár goijjílam. Añár bafore yó añí eilla bebohár goijjílam. Ettún maze añár bafe añí hoiyí de fúnni de, nizor hane fúnni de, Allah. Añár fua zibáye añáre zalar, Allah. Fua ibáre tui yó duniyait moribar age eilla ibtar fuar áta zala bais. En hoi har asé dua goijjé? Mato na ze? Allah dua kobul gorí félaiye. Fuaye bafore zeén zeén zalaiye, en en itar fuaye itare zalar né no zalar? Ó duniyar insán ókkole mone raikkó, añár bafore zodi añí zalai dile añár fuain diyo añáre zalaibo, añáre zalaibo. Thík na? Mato na bái. E hotálla ma bafore honodin tui dukko diyo na, morile hácoror din ki maf faiba na. Ma bafore dukko no diba, ma bafore honodin no zalaiba. Tin kisimor dua rot nai, tin kisimor dua ferot nai. Ho kisimor dua? Añár to deri ói zargói, ziyán lager yián hoiyum de. Rosule formadde tin kisimor bútottu ek kisim, fuain hókor maze ma bafor dua. Fuain hókor maze har dua? Ma bafor dua ferot nai. Fuaindolla ma bafe ziyán dua gore, yián niccoi Allah zate pake kobul goribo. Kobul goríbo né no goríbo? Ehótolla, bái o dustó ar buzurgó, maa baforé honódin duk no diba, maa baforé fissá félai di, óur óurire bukor lode, óur óurire mum de de, ibá ki? Hé? Murung hoçé za? Allahu Akbar. Bái o dustó, ehótolla. Ho kisímor maincólla jonnot haram? Mato na bái. Yá ho kisím bái o? Arek kisím óilde, bazo forinna bái no dun asé de, salak no. Forinna bái nanare hoódde, nana, Allah billah, duniya yián Allah ye tuáñralla raikké de, Allah haram óiya. Tuáñra zedin duniyaittú furai zagói, edin Allah duniya báñgi félaibo, haram óiya. Te nanaye hoódde, kiyá bái? Kiyólla hoó na bái? Enkén tuñí bajamat nuáz fori faro? Zor dilo, rod dilo, cít óilo, fañs ottó bajamat nuáz foro de dekí de tuñí. Hé? Fottí macor maze tin din nagilé zode tuñí. Zedún jamaat laibo bekkúnolla nusrotor nam leká dilo tuñí zode. Mane, amato, tuñí fuañitta uçí mosjidot zai hañdo de, inor hañdanilla. Añára ek zahaname fonná fori no fari. Hé, kiyá hañdi faro? Allah dile tuáñr nuáz foitto de kualor zot óiye. Allah dile tuáñr zebot miswak, átor maze tosbih sára, tuáñr jubba sailé, fori sailé, ehón asmantú Jibril ami aiccé man. Allaye tuáñre enkén hédmot gora barabor dinora. Edún kén ebadot gorí faro ya. Hénkén ebadot gorí faro ya. En hoi natiye nanare éskai tula uggúa diye. Ki uggúa diye? Namato kaze. Tula diyére baade hoódde, nana, héen gorí ebadot goródde óiye ri. Duniya yián darul asbab. Duniya yiánor maze solte ekkán asbab lage. No buzó falla báiya? Sawa, dán faite mone hoile ki gora fore? Namate ba. Mas faite mone hoile? Ze? Zal mara fore. En no ze? Sawa, sawa. Gula faite mone hoile? Gal laga fore. Fua faite mone hoile? Biya gora fore. Biya sára no fa. Zomin sára dán no fa. Tui duniya yiánor maze tui engori ebadot goror. E 13 kezi soil, 1 litar tel, hé? No buzó? Iín loi manúic uggúa soli fare né? Tui keéngori solor fore, nitti tui mosjidot, nitti jamaatot, nani tará keéngori soler, hála tará keéngori soler, mamu asé duwá tinnúa fonná foredde dekír, uggúa Áñthazari, uggúa Potiya, hé? Ar uggúa eçé kelas 11-ot forer. Héngori edún manúic sáista gorí soler diyó dekír, tuáñttú solafirar abosta keén? Hone hoódde? Hé, hoi mattor, nanaye hoódde, nati, añára eddur bedom no bái. Añár decór maze 17 bosór uggúa ham goijjí de manúic. Añí eddur bedom no. Iín añára asól thík. Nati hoódde, keén asól thík de bái? Hoódde hoitám no báiya. Hoó na, añáre no hoilé haré hoiba? Hé, ora hoódde háli honikkáre no hoiyó né. Hon no hoiyum. Te ora nanaye hoódde, bái, tuáñr hála duare decór maze fonná foralam din eçé na azot aiccé. Iín? Keén hazot aiccé de? Hoódde Allah dile tuáñr hála dhoóñr gua, muthé sairgua lofzó fora de, 13,000 beton. Hoó lofzó? CAT cat, COW cow, BELL ball, BELL bell. Hoó lofzó? Fañssúa foraile gail de bóle, haram óiya. Hoó lofzó forai? Sairgua lofzó forai re, hoó házar beton? Yar fore tuáñr hála cóñço Inglicor maze ekka beci strong. Ibá ekka Inglicor maze beci ki? Beci strong de tolla. Ibár beton 29,000, ibár beton hoó házar? Ibá 5 litar, ki litar? 5 litar sura na lela. Na mile, bas apren gorí diri, hotá buzáile diri. Ki buzáile de? 5 litar gorí de, no buzó? Hí gorí de, 29,000 beton. Haram óiya. Allah dile inti, tuáñr hála uggwar gún loiyóre, sá sóura sizin gorí niya, hána lana, ar uggwar gún loi 8 bosór no hoiyó na bái, eto thík zuraiye Allah dile, cúna. Cúna? Eto thík zuraiye, hare nelai di? No mate. Hare nelai di? Hála duane nelai di, cúna zuraiye de ibá. Ó murubbi, haji sáb, háfez sáb, muhaddes sáb, mufti sáb, muhtum sáb, tuanga sáb, gorib sáb, teacher sáb, youth sáb, no buzó, student sáb, mone raikkó, nizor fuainzíaindóre, nizor bibire, nizor mare, nizor zíyore, nizor boinore, bar kule neelai di. Bái o dustó ar buzurgó, ebadot gore de íba doyus sáb. Íba ki sáb? Mató na ze. Rosule formadde, doyusolla ki haram? Mató na bái. Ki haram? Jannot haram. والديوث الذي يقر في أهل الخبث. Rosule formadde, doyusolla jannot haram. Ki haram ze? Kiyá hoilé, ke só báiya, ke só. Añí onoráre ek hotá hoi. Eri aijja háçer hísabe hoóddiya. Ki hoór de? Uñth óile cíyal goli bisor kuñri loi gili goi. Ki loi gili? No mato. Uñth óile ki goli? Ki loi gili? Bisor kuñri loi gili goi. Uñth óile dháke futor bouwor kamra. Bouwor dháke maze dhoba, bisor kuñri nizar goi de cíyale. Hoirar uor uthí uthí faikot zai, uzu banai górot ai, jubba gat di, fori di, zagori bandi, zai, bottu cíciri nelai, atot tatot doli di, no buzó falla de, mosjidor mehrabot ai, Allahu Akbar hoi niyot bandi, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. Dhoóñr dhoóñr gorí ki forer? Yasin sura forer, ki forer? Yasin sura dhoóñr dhoóñr gorí forile cíyale bisor kuñri eri dibo na? Mato na? Keéngori foribo? Keéngori foribo? Laçí dhoóñr gua loi, batti sáffa loi, dhene banor hoiccá fuain dhai loi, kuñurore zudi cíyalore ki niza foribo? Lorai niza foribo, thík na? Ó Arkanor musolman, añí ejja fori gadi, jubba gadi, modorasar maze, وبه قال حدثنا عثمان بن عفان hoi, Buhári Córif foror, Muslim Córif foror, Tirmidi Córif foror, Abu Dawud Córif foror, Nasai Córif foror, Ibne Maja Córif foror, Tahawi Córif foror, no foror? Mishkat Jalalain, Hedaya, Asor Rokaya, Konzo Kuduri, Nurul Huda, Fekul Mursid, Talimul Islam, Malabudda foror. Amir sábe mosjidor maze fozaile amal de, muntahabe hadis, fozaile sodka, dhoóñr dhoóñr gorí forar. Forar né? No mate wa? No fore? Fozoror nomaz fori bade beggúne uçíyore mosjidot Amir sábe, beggún ekka boiyó no loijjó. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Dustó buzurgó, añára hokkán hotáre mehénnot gorí cíkere amol gorí faille, fura din mutabek sola asan óibo. Ek nombor kolima, dui nombor nomaz, tin nombor elom zikir, sair nombor ekra Muslim, fañs nombor eklas niyot, só nombor dawot ko hoi, só nombor talim dor, ore bisor kuñri cíyale nizar goi. Bisor kuñri kiyé nizar goi? Thík na bethík? Mato na ze? Bisor kuñri honnúa? Hé? Futunimma. Futunimma bisor kuñri hone? Kuñri kuñri só háttun helai de. Áttu futunimmattú no mano no ede fua. Bisor kuñri hone? Bisor kuñrire ho thinga cíyale nizar? Hé? Dui thinga cíyalore bisor kuñri lagai di, mosjidor maze namudu ore ham no dibo, Yasin suraye ham no dibo, age ki gora foribo? Hé? Laçí dhoóñr gua loi, batti sáffa loi, hoijja fuain dhai loi, kuñrare zudiyore, age dui thinga cíyalore lorai niza foribo. Thík na bethík? Bái o dustó buzurgó, ebela aiyó. Ekkán gorí hoóiye. Faribó né ze? Ó bái, e durga thaim giyó. Bái o dustó. Ze uñittólor mesal dilam onoráre, añár main point yián. Mone raikkó. Ze uñittólor mesal dilam, uñittól óiye de Arkan. Uñittól óiye de ki ze? Uñittólor kura asé né? Ere añárar decór uñittólor decót táki diri. Ere uñittólor kura bañdé né biyale? Mato na ze. Ere kura ek dhoilla né, hor dhoilla asé? Bisor kuñri asé, horoi asé, ratasó asé, rata asé, siñók asé, koóñk asé, nai? Bout dhoilla né, né? Uñittólor ze bout dhoilla kura asé. Kurar uñittólor girose faida fa né nuksan fa? Mato na ze. Zamaile rani se kura zorai fare, kintu zano fore. Faida né nuksan? Bái, ó, húbuhú. Arkan óiye de uñittolor mesal. Arkan óiye de kiyór mesal? Ar kura uñittole zen bout dhilla kura asé. Arkanor maze bout dhilla gór asé. Nai? Mosjid asé, madrasa, hefzana, morkoz, koborostan ar gór. Zaga zomin, bazar, iín óilde Arkan, thík né bethík? Mone raikkó, one ze? Bái, ó dustó. Aiyó ze. Uñittol loi faida hoiyé né nuksan hoiyé? Arkan loi musolmane faida hoiyé né nuksan hoiyé? Keén faida? Eçé iddi añára 2017 salot. Onora hoó sai de magoi asé né añárar decót? Há? Gór bekkín dui tala né ek tala? Há? Fottí gór gór motorsaikel hoón hísab uddá nái. Fottí gór gór dóla gari. Etodin táitam hoillé óito hono óibo. Arkan faida né nuksanor jinis? Mato na de. Arkanor zominot dui thinga ciyal goille né? Mato ká? Goille né? Ho thinga ciyal? Dui thinga ciyalore Arkanor zomin lagai di. Arkanor Rohingya koumor student ól, youth ól, teacher ól, alem ól, hafez ól. Arkanor zominore dui thinga ciyalore lagai di. Duanor siçot boi boi, duanor hañsat boi boi. Geram bot kélai kélai, henderek kélai kélai, Free Fire kélai kélai, sokka kélai kélai, bet kélai kélai, Premier League, Champion League-or bol kéla zai zai. Zibon haçodde gairot ola Rohingyar fuzziyain óllei. Arkanor zominot dui thinga ciyal goli, bizor kuñri nizar goi. Tui aijó kene sokka kéla felai no faros, felai no faros. Buzái faijjí né no óibo? No buzó? Ó dalla bái, ó dustó ar buzurgó. Arkanor zomine añáralla hañder né no hañder? Mato na ze? Arkanor zominor Kurane Pak, Hadis Corif, mosjid, madrasa, hefzana, tobligi morkoz, koborstane añárar ikká zai zai bilak dóri dóri hañder. آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ قرآن کی عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Arkanor zomine bilak dóri dóri hañder. Arkanor zominor Rohingyar student ól ze ziyót asó iyót. Bái, ó, onorare e hotán hoiya, onora buzí faron no óibo. Rohingya zatilla Arkan bála né naki dec arekkán bála? Mato na ze. Europe country bála né Arkan bála? Hé? Giyé de unottú fusár loiso, egana ucíl kol mariso. Kol mariso. Bidec giyé de ítarattú fusár loiso, guzori guzori hañder de. Ki arailam, ki arailam, hoçé ailam, ene tekka ola nai, dari ola nai. Mosjidor azan nai, azan no funir, azan no funir. Bái, ó, duniyar maze mahul hoóde jinis yíane keñsa luwattu aré bec tane. Kittú aré bec tane? Keñsa luwattu aré bec tane, mahul hoóde yíane. Ze zagat añí de one zaibolla sair, inor mahul gom né hóraf? Mato na ze. Mahule taniyóre. Aijja de añáre yián di mora gattalare yián de ek báiye hoódde, "Huzur, añí 26 bosór Saudi Arob accílam de manúic. Allaye hoódde añár maa bafor dua loi añí sátta hój goijjí. Baade hoódde eçé aiyóre añárar duanot boi gofir di 10 zon maincóttu zudi uggúa manúic nomás foitto no za, Añáttun uiththé fúno, more cóitane ki hoó, tui yó bo, edún no zaibaré, tui kiyá zati, hoó né náki no hoó? Iye hé mahul, yián óilde ki ze? Mahul, mahul, ítara no geile añáttun za no za, thík né bethík? Ze zagar hotá añí hoilam, eçé nomaz foitto zoiya zene kel óiya asé de. Eçé lenda soloiya náki gujja soloiya? Ine thaniyóre añár fuain endilla yó lenda banai felaibo. Tolla bái, ó añára Arkan bála né náki dec arekkán bála? Arkanore engori forai felaibo de bái. Thaijjó náki háñta de 10 hát terfal zani yián bilding buli thaijjó náki? Yián ar dec buli thaijjó náki? No, no. اس را بے رنگ و بو گل ستاں سمجھا ہے تو، آہ نادیدہ کہ فشکست آشیاں سمجھا ہے تو۔ Hólosore fizara golai eriyóre, hólosore fizarare baha buli tharer buli, hólosolla fizara bála né baha bála? Mató na ze? Há? Bái ó, onora ba, añárar halaga uzu zaibar cómot, sób bazar furi bazar uzu zaibar cómot, Balussor baba añçibar cómot, no buzó Allah de, badam kiti, moris kiti, alu gula kiti, thiañra, thík dui zar óiye to zolzola de re, sóke zuni báñge thaim maze, thiañrar fóñttu dahá za de inore fanir dhoil lage, thík né bethík? Mató na ze sóke zurmi faile, inore kiyór dhoil lage? In fani né náki zurmi? Há? Zurmire fani buli thaijjó de bái, in sóke zuni báñge de fani no. Fizarare baha buli thaijjó de bái, baha no. Zettún din foijjonto baha lon no fo, cánti no faiba. Zehón ze surote faro, e surote beggún. Aziya moloi, mastor, daktor, kuija sasuimu, kuija sasuimu goribar dorhar nai. Moloiye mastorore bukot lo, mastor studentore bukot lo, beggún one voice o, one voice sura na lela, sautun wahed, ek awaz o. Ek awaz óiyore Allattú maggi dile Allah di fare né no fare? Mató na ze, hattú mago, hattú mago, Allattú maga foribo, en no buzó? Sóbe, ayon ar hoi. Emne uijjó zon bekkún añáttu aró murubbi. Añáttu fáca hotá hoi adot nai, buzíballa homot de. Maiyafuaindóttu baiccá óibolla tabis uggúa de né? Baáñti ranot bañdí de tabis íba 500 tiya di imam sábottu loiyé de. 500 tiya di tabis nizai bouwore hoódde. 500 tiya di aní dóri tabis íba. Amar cómot hotá no. Din tiya ham gorír faide 300. 500 tiya loi 2 dinor beton no né ki óiye de korib korib. Há? Hín tabis íba hámaka fui zaiboi. Gúm zai fela. Hé, hó maiyafuare baáñti ranor maze tabis bañdí di, fui zaibo hó zodi maiyafuare gúm zai felaito hó, tabis í fua dibo né? Mató na ze? Keéngori foribo? Tabisor ham tabise foribo, maiyafuattún maze maze cesta gora foribo. Thík né bethík? Íbare hoó de na añára Ruáingga hotár maze aib no goijjó. Tabisor ham tabise foribo, maiyafuattú kutá foribo. Ki gora foribo? Kutá foribo. Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor zomin loibolla añára tabis hodún diyí, úne loibo buli hoó, añí gúm zai boi táile ham no óibo, añára beggúnottú ek awaz ói, maze maze kutá foribo. Buzái no faribálla? No buzó falla ze? Maze maze kutá foribo, tabise ham no dibo. Ehón tolla bái o dustó ar buzurgó. Allahu Akbar. بن کی دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ ہم، بر سر منبر سنائیں گے میرا افسانہ۔ 8 bosór furai giyé goi. Há bosór ze? 9 bosórot uiththé. Uiththé né? No uçé? Alhamdulillah, aijja 1 bosór furai giyé goi de, kem cánti né ocánti? Yá kemot cánti, maramari asé né? Mató na ze? Haçahaçi asé né? Dóradóri asé né? Ettór maze rati tus tas, tus tas, intu fuçer, intu fuçer, intu fuçer, intu fuçer. Accíl né? Yá asé né? Nai. Peace. Peace and repartition. Kem zen peace ói giyé goi, eilla peace or sáñte repartition óibolla, azadir sáñte decót zai faribólla, bekkúnottu ready ówa foribó náki ready no ówa foribó? Añára bekkúne mili zuli faijjí de, Allah dile haçahaçi maramari bon gorí faijjí de no né? No mato ká ze? Añára gaga faijjí de no, one bekkún añára ettefak ói de faijjí de, thík na? Eilla ettefak ónor dara aziya dine cót cót, dine házar házar, dine 800 1000 mora, nizor bái mori gele goi bái jonaza zai faijje né? Mato na ze? Nizor bibi mori gele goi saite zai faijje né? En ekkán zomana guzori gele goi din ti, añára kucíc goronor dara aijja kem cánti óiye, e cánti zen faiyí, en cántir sáñte, azadir sáñte nizor decót zaibálla bekkún toiyar asó né? Ze? Sokka kéla kélai táile dec faiba né? Mato na ze? Geramut kélai táile faiba? Há? Bidecor maze udun asé, ude galali goré de. Aram ya. En ken gail di zane Ruáingga ya. Ó, ai. Añára decót tái de, hon fara no hoiyum. Maiyafua duwá hoijja diye. Uggúa zolír o kúle, ar uggúa e kúle. Eilla zoli, añára decót zoli bazai bazai tákile e góror gólai, e góror gólai maiyafua hoijja no de né? Hoijja de. Doindar uggúa hánki zi hoile, ibá fadani zi hoó. Ibá fadani zi hoile, ibá madani zi hoó. Eilla hoó deri ekzone ekzone. Beinna fosol loti bazai de zurut toi bole. No buzó falla de. Birir guru lorai dile hon suri zagoi. Gai guru lorai dile no sure. Saiyo saiyo nora, gai guruttu cíng nai to, no buzó falla de. Itara uda théle de. Uda théle de. Théliyoré kual furile wa, esa de kaburi lei diya. Ei diyoré baade zira diya, abar zira diya ki hoó de fare na? Añár girostó aite añár ken nito óiya. Ibá hoó añár girostó aite óiya, añáre nito óiya, edún théla no foitto óiya. Ehón girostó no za, itara sáñtane zirai bade abbar fúañi, fúañi diye ki hoó de fare na? Tor girostó aiccé ni bolla? Ó no aiye, añár girostó no aiye, ó de abbar thelon dóile. Ma gai guru ibáre añárar Rohingya de ma gai guru bon théla hoó. Gai guru bon théla, surasuri nai, beinna uzur di dóre de. E maiyafuaindor hoijja gai guru bon théla dóil. Surasuri nai, zurut tulot tui. Gail diya, tin ekzon ekzone gail diya. Etún ama maiyafua uttor dháwar goi bole, hoó de ibáre kengori añára amai hoi. Baade bole, suo, dolo baade suo uggúa banaiye haçi ore. Suo bole sino na? Edda ottu gira? Sawa. Ó bái, suo no sino de? No mati de wa. Suo de edda ottu gira, edda ottu ki? Edda ottu fuli dile suo uggúa gori, suo uggúa haçi, baade maiyafua uttor dháwar goi hoó, ibá nize baade haçi ore hoó de. Duniyar maze, añár ki fúinno de gongori? Duniyar maze zedún gail aiccíl, ehón zedún gail der, kiyamot aiyé foijjonto zedún gail dibo, bekkúnore añí suo ibát borilam, fú. Hé, ói, fú diyóre suat bori ki di félaiye? Meça diyóre zolire ukule mela diye. Ukule hoijja di dui balla, hoijja di dui gone ne, ibáre ukule ki diye? Mela diyóre baade, ebala doinda gure gail ekkán dile, baade yián sua bútore asé. Iín bekkín sua bútore di félaiye añí tore ebala. Ekkán dile hoó de yiáno suat asé, arekkán dile hoó de yiáno kiyót asé. Ebala honnúa zitte? Suar gón no zitte né? Gail dite dite gailor suat dode diba maiya ne morot? Ze? Iya, yo. Añára Ruáingar bútore hodún bidec zaiyóre gail dite dite gailor suat dua ken di zane? Haram óiya gailor suat dua di zane de. Hín dhoóñr dhoóñr dhek mare, moloiyo kuala. Haram óiya. Hé, ki gail di zane? Mobailot kuna sibi sibi gail dile dec fade ne? Ze? Insanottú golti ó ne? Mato na ze? Golti ó dun ki? Insan. Báiyore báiye esla gore de ne naki gail de de? Ze? Gail de de naki esla gore de? Ya gail di diyore esla gore de naki fú de de? Oin fúdile baribó de náki homibó de? Baribó de. Fosad baráito sar de koum, fosadore minno mito de koum, honódin der no faiba. Bekkún sóutun wahed, ek awaz ói, mobailor kuna sibi sibi gail diya bon goró, mobailor kuna sibi sibi ek bái arek báiyore fok hoi gorá, no fúdo Allah de inore bad do, ek bái arek báiyore bái o dustó ar buzurgo galali gorá bon goró. Báiyaindor bútore ki óibo? Kosúri táibo, kosúri inore tuáñra sansudon goró, esla goró. Gail dódde íba eto bála óiye. Ekkán hotá mone raikbá de ze honó Tamir Ahlak ká Monzor hoi uggwá kitab asé. No buzó bái? Íba mai leikké de nekkaror alamot, bála maincór alamot. Nekkar de bodkar óile no sino né de? No mato ká de? Nekkaror alamot óiye de bóle ek, Nekkaror alamot bóle ze tinnán asé de, bútottu ekkán ki hoó na, جس کا رزق اپنے وطن میں ہو۔ جس کا رزق, zar rizik nizor wotonot, decót, íba nekkar manúic. Tui bidece gail dódde íba, zodi tui eto nekkar óile tui dec ká sára ói dito tui. Tor rizik kán uddú eçé nai. No buzó bálla bái. E hotá Allah homot de. Bái ó, báiyore báiye gail diya bad do, báiyore báiye bukor lo, báiyore báiye sinar lo, báiyore báiye dase aza gorí dóriyore giyói din giyói. گزرا ہوا زمانہ آتا نہیں دوبارہ، حافظ خدا تمہارا۔ Guzori giyé de zamana aibó né? Ze? No aibó. Mumor hotá hoó, mustokbelor fikir goró. Allah no gorók, Allah no gorók, Allah no gorók. Onoráre hotá no hoi bidai loriya mone raikkó. Añárar boc de furai giyói, koborot zaibói, zargói bekkún. Añára eddúror mazé dec sára zodi koborot zaigói, fuainore dec loi no di no faille, e gura gura fuainine kiyamotor maçor mazé añáráre asami banaibó né no banaibó? Mato na ze? Keén banaibó de? E fua, sóiyi fonná ká fori no faros? Faijjé né añárar fuain de? Sóiyi fonná fori farer né? Dhaktor ói farer né, mastor ói farer né, injiniyar ói farer né, sóiyi háfez, sóiyi moulovi sáb ói farer né? No farer. No faille Allare sini farer né? Elóm sára Húdare sini farer né? No farer. Tóile fuainine sini no faille Allattú, Allaye hoilé, "Hé fua, tui fonná ká no foros?" E hoilé mottor fuain di guduri hañdi Allare hoibo, "Ó Allah, añár ma bafe añáre dec honnán dahái di no fare, gulamir zindigi, rifuzir laif loiyóre duniyaittú aigiyói de. Terfalor tol bade bilding no deki, terfal bade modorasa no deki. Honikka zaito saile zai no fari, uñjar tolor kurar dhoil. Zai farir né? Há? Buzi kiyólla no faror bái? Aijjó kene báiye báiye bam thana thani, aijjó kene báiye báiye, aijjó kene báiye báiye, aijjó kene báiye báiye, ó bái, haçahaçi maramari. Aijjó kene báiye báiye fokkoi gora bad do. Decor baire así, bútore así, bekkún dec sára ói giyói. Nekkar bonibálla, woton, nizor wotonor maze rizik hásil goríbálla. Bái o dustó ar buzurgó, bekkúne mili decolla cesta goró. Fariyum né incállah? Decor maze uñr tole dui thinga ciyal goli bisor kuñri nizargói. Añí eçé kelaibar thaim nai, gail dibar thaim nai. 1942 óite bái e foijjonto añárar bái asé dune ham goijjé, beci bála goijjé. Ítaralla hedayotor dua goró, ítaralla mori giyé ítaralla magfirator dua goró. Ek bái arek báire gail no do, ek bái arek báire insar nozore no saiyó. Ze ziyót asó bekkún mili ek fatot aiyó, ek bois ó, ek awas ó, bekkúne mili decán zaiyóre, honó boitta zodi theng diyóre tokiyo de baijjí de óile, azadi né gulami? آزادی zodi, آزادی کے ایک سیکنڈ غلامی کے 1000 سال سے بہتر ہے۔ Azadir 1 sekend gulamir 1000 bosórottún bare bála, thík né bethík? E hotálla azadir point, azadir memory, azadire memoryt golai felo, azadire memoryt golaiyóre bekkúne nizor decólla cesta goró, Allattú mago. Buzá faijjó né? No buzé? Mago. Allattú magilé Allah di fare né no fare? Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Allah zate pake Allattú maiggeré ar Mokka diyé né? Mató na ze? Musa alaihissalatu wassalamor koumore keso Ói soya. Allar modot ainottú táiye de. Allar modot? Mató ká bái. Musa alaihissalamor koum loi Musa alaihissalam dár gode thaimot, unde Firinne durainne muúntu ki fori giyói? Ar íbar zu asé né? Asé né? Ebbe illa hasé hasé aibar fúañti fúañti Musare Allah hoódde, "Musa, tor laçí loi doriyat bari mar." Bari marar fúañti fúañti bari maijjé de hoówa. Uggúa bari marar fúañti Musa alaihissalamor koum accíl de 12 gucthí. Ho gucthí ze? Ek bari marar fúañti hoówa rasta? 12 rasta Allah. Age gorí de náki ehón diyé de? Hé? Ehón diyé de. Ehón diyé de Allah íba ehón asé né? Bekkúne ek awaz, incállah. Bekkúne hañdi hañdi Allattú magilé ehón Allah di faribó de íba asé né? Allattú mago. Allattú mago, Allattú mago, Allattú mago. Allah añáráre Allattú magi magi decót zai faribálla, decót zaiyóre azadir janda loi bosóti gorí faribálla, azadir gula siri siri hái faribálla, Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana.